Дыууӕ уды кӕрӕдзийы куы уарзой, уӕд а зӕххыл ӕнцондӕр у цӕрын. Абон Валентины бон бирӕтӕ бирӕ бӕстӕты уарзӕттӕ бӕрӕг кӕнынц. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр ӕнцад нӕ бадынц. Уыимӕ ацы бӕрӕгбонмӕ иу цӕстӕнгас ӕмӕ хъуыды нӕй, ома иннӕ бӕстӕты бӕрӕгбон парахатӕй бӕрӕг кӕнын ӕмбӕлы ӕви нӕ, уый. Хистӕртӕ йӕм кӕд дызӕрдыггӕнгӕ кӕсынц, уӕд ӕм фӕсивӕд та сӕхи зӕрдиагӕй цӕттӕ кӕнынц, ӕлхӕнынц дидинджытӕ, къафеттӕ ӕмӕ валентинкӕтӕ. Конечно, перед праздниками. Бӕрӕгбоны размӕ нӕм цӕуынц фылдӕр адӕм, кӕсынц, ӕвзарынц, цавӕр дидинджытӕ балхӕной, чидӕртӕ рагацау ӕрбаласын кӕны зӕрдӕмӕдзӕугӕ лӕвӕрттӕ. Абон нӕм тынг бирӕ адӕм ис, сӕ фылдӕр нӕлгоймӕгтӕ, фылдӕр фӕрсынц стыр сырх уардитӕ. Уый ӕнӕкъуылымпыйӕ, фӕлӕ ӕндӕр дидинджытӕ дӕр ӕлхӕнынц. Дзӕуджыхъӕуы къӕйтты регистрацигӕнӕн службӕйы та кӕрӕдзи уарзаг фӕсивӕд сӕ цард сбӕтдзысты. Уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ закъонмӕ гӕсгӕ фыст гӕххӕттыл бирӕтӕм фидардӕр кӕсынц. Кӕд ӕмӕ хуымӕтӕг бон дӕсгайӕ фылдӕр не рбацӕуынц, уӕд абон дыууынӕй фылдӕр сты. Се хсӕн куыд ӕрыгӕттӕ, афтӕ ацӕргӕ адӕм дӕр. Сӕ фылдӕр куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы бон дзӕгъӕлы нӕ равзӕрстой. Афтӕ сӕм кӕсы, цыма 14 февралы бӕрӕгбон амондджын царды нысан у. Бацыдыстӕм ног аз фӕстӕ. Мӕ мӕнӕн загътой. Констатация факта. Цавӕр бон уӕ фӕнды? Нӕ бон у дӕсӕм февралы, цӕмӕй бацӕуат мӕ. Мах загътам, ӕз ахъуыды кодтон, 14 феврал хуыздӕр уыдаид. Уымӕн ӕмӕ бӕрӕгбон у, махӕн дӕр ног бӕрӕгбон уыдзӕн.